Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor di tin hunto cu nos awe dos colaborador kendenan durante weekend ca pasi durante seminario cu organisa pa Academia Olimpico Arubano na na bin ta presenta. Nos ta referiendo na señor Edgar Gachi Erasmus y tambe señor Brian Lopez. Gachi a elabora riba Olympic Day y Brian a elabora riba Youth Olympic Games, vooral esun di aña 2010 y e shon Bani Migi Ta e mascota di 2010. Nos ta bay time out cortico asina ki yo nos bin bek nos ta conversando cu tanto Gachi y Brian. Televidente danki pa keda hunto cu nos nos hunto cu señores Edgar Erasmus y Brian Lopez. Laga mi cuminsa cu bo Gachi. Kico ta e topico cu abo a logra riba dje e weekend cu a basa aki? E weekend ku pasa amo papia tokante di Olympic Day. Kaminda mi a splika eigenlijk un historia kòrtiku over di e Olympic Day i tambe e Olympic Day kon grandi el a bira durante e añanan, kon nan ta selebr'el i tambe kon nan a us'el pa promové e movimiento olímpiko i esaki ta bai huntu tambe ku e balornan olímpiko. Nos a purba hinka e un run durante Olympic Day. E no no a resulta loke lokual nos a spera. Bo ta bai hasi algo otro biaha aki? E aña aki ta pa nos bai engrandesé e Olympic Day Run, kual ta un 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 onderdeel di e Olympic Day. Nos kier hasiel den un manera diferente, pero nos kier eigenlijk promové. Kon diferente? Kon diferente? Nos tin ka elementonan den djel e manera no e mester bira just un other run, pero Nos ta manda, por ehèmpel, nos ta porta anso e pidi hendenan bin traha un un renchi di Olímpiko na nan kas. Anto nan ta bin kana kuné i na final nan ta tir'el den un baki. Ora nan yega na final. Na ora nan yega na final. Korekto. Esei ta un bon idea. Esei ta un bon idea. Awor, weganan olímpiko, bo mester e movimiento olímpiko no ta solamente e kana e kori ki kos, tin hopi kos alrededor di ful di movishon einan. Claro, e meta principal di Olympic Day eigenlijk ta pa stimula tur hende move riba e dia ey. Nos kier stimula tur hende, eigenlijk tur hende di tur edad y capacidad. Esey ta e meta principal, pa bo ta activo e dia ey. Nan mester bin un cierto caminda? Pa e Olympic Day? Si, nos ta awor aki MCOA a acerca Ibiza pa yuda organisa e Olympic Day run y nos ta trahando Pa wak kon nos ta bai e ruta, tur esena nos lo bai bisa den e transcurso di e siman ku ta binki, nos lo bai laga sa precies unda esaki ta bai ta i ki ora e ta bai kuminsá. Great, great, great. Bos ta kobra? Esei nos ta ku huntu ku COA nos tin ku papia over di esei i p'esei no bisa, mane nos tin tur kos kla, nos ta laga sa e ora i kiko tur ta bai pasa e dia ei. Nos tin algun shots tambe ku nos tuma di diasabra ultimamente, antes ku nos ta bai pasa ku Brian un rato. Brian, abo a kubri Youth Olympic Games. Kiko bo a kubri eksaktamente? Bon tardi Claret, danki pa e oportunidat aki. Si, ami a papia un rato ori over di e Youth Olympic Games, e meta tras di e Youth Olympic Games, e diferensia di e Youth Olympic Games ku e Olympic Games tradishonal, tambe e Culture and Education Program ku ta di suma importansia pa asina e weganan aki bira realidat. E gai ta meskita, no? Sin ku breli. Si, sin sin nan. Nos ta wita riba pantaya di nos televishon den momento ei. Korekto. Ki impreshon bo a haya di henter e weekend aki? Di e weekend aki, e feedback ku ami por a haya, por ehèmpel di e tema ku ami a trese na dilanti, tabata un feedback hopi positivo. Mi tin futuro koleganan, dus ku den futuro lo bira dosentenan na skol. Mi a haya bon feedback di nan. Ku nan no ta wak awor aki e Olympic Games òf e Youth Olympic Games solamente komo un deporte, sino un un algo super bunita na unda ku na skol nan por trese esaki tambe pa ku e muchanan. Kiko ta bai di diferensia entre Youth Olympic Games 2010 ku esun di aña kinan? Pa ku esun di 2010 i ku e aña aki e lo keda pa ku e Culture Education Program e konsepto ei mester keda. Dus pa ku e aña aki. Dikon e mester keda? Pasobra e Culture Education Program ta ta e key components pa kiko e Youth Olympic Games ta a bira realidat. Kiko e scholarship ei ta kontiné? Scholarship. E college, e college. E College Education Program ku na unda ku e atletanan aki una bes ku nan yega enanan nan lo tin ku forma parti na na diferente temanan pa asina einan wòrdu eduká den nan. Por ehèmpel bo tin e olimpismo, nan ta papia di skills development, healthy promotion, healthy being. Dus tin mas tema ainda dus aden ku a base di esaki tur e atletanan ta wòrdu eduká. Great. E ta mustra, e ta mustra algo masha bunito mes. Sigur ku si. si. Si nos por yega kende na skola. Si, klaro, klaro. E ta si. Por ehèmpel, ami, ami forma parti di e Youth Olympic Games i e Olympic Games tradishonal. I bo ta wak un diferensha Basta gewoon grandi. grandi. Si, Basta grandi. korekto. Televidente, laga nos bai un time out kòrtiku asina ke nos bin bèk nos ta kombersando mas ku Gachi Rasmus i Brian Lopez. Danki pa keda ku nos asuntu ku Gachi Colin, Gachi Erasmus i Brian Lopez di Youth Olympic Games. Laat mi kuminsá ku Brian. Brian, kiko ta e diferensia? Tin diferensia di e aña ku nan kompará ku aña pasá? No tin diferensia. Si mi tin diferensia den e Youth Olympic Games ku e Olympic Games tradishonal. Por ehèmpel, si mi tuma un ramo di deporte di basketbal, Normalmente basketbal ta wòrdu hungá vijf tegen vijf full court. Anto bra den e Youth Olympic Games lo wòrdu hungá drie tegen drie half court. Half court. Anto bra sinku minuut so pa kuòrda. Esei ta manera un diferensia pa ku un deporte. Pero tambe bo ta tin loke nan ta yama e mixed genders ke men Oké, den si. mi tuma Hòmber ku e muhé. e natashon bo ta tin e relays. E relays ta wòrdu bruhá e ora e female i male Male, korekto, den den un si. team. I tambe nan ta papia di mixed nations ke men gruponan ta wòrdu trahá a base di paisnan. Anto bij ora e grupo gruponan lo bijvoorbeeld den e Competi rango di contra otro. competi contra otro. I anos mes bijvoorbeeld den judo a forma parti di un team na unda cu ainda ta tin oportunidad cu por a gana un medaya. Ah, great. Correcto. Great, great, great. Dus ey ta manera un diferencia cu tin di e Youth Olympics cu e Olympic Games tradicional. Gachi, abo papia di mas cos tambe e weekend aki. Si, ma mi bisa e dor cu e Olympic Day a crece bira asina grandi, na aña 2009 nan a introduci e Tres tema ku ta Discover, Move ku Learn. Anto aki nan a a yuda pa duna mas idea pa organisá aktividatnan pa selebrá e Olympic Day. Ken a bin ku e tres temanan ei? Esakinan a bin di e IOC. Di IOC. Si. Nan a prepar'el e? Nan a prepar'el e, anto nan a hinkiel e den e Olympic Charter. Anto awendia esei a bira e tres tópikonan ku ta wòrdu usá pa selebrá e Olympic Day. Anos mes na Aruba kier purba di introduci esaki e Olympic Day na school, anto usando e tres temanan aki. Pasobra e muchanan ta bay siña, manera mi a bisa, vooral e balornan olimpico, e balornan olimpico, excelencia, amistad y tambe siña. Great. Pa bay school cune tin algun exigencia? Mi ta kere cu mas ora den otro programa lo mi papia cu Maximo riba esey tambe. Kiko ta e exigencianan ku mester tin pa envolví e parti di olimpismo den edukashon básiko nan ta pone asina aki? Klaro. Nan ta kuminsá. E ta hopi bon pasobra otro paisnan ya a hinkiel den nan skol curriculum. Abo ta bo ta un dosente di Movishon i Salú? Mi tambe ta un dosente di Movishon i Salú. Kon bo ta bayendo skola ainda? Bo ta dunando lès na skola? Mi a duna lès dos aña na Kudawecha, e aña aki mi a bai bèk paden na Ibiza. Abo tambe ta dunando, abo tambe ta docente? Si, si, ami ta docente na Mi Sint ke Paulus School. boso konta mi kortico, kiko ta bo eksperiencia ku esaki? Na Kudawecha ami a duna e parti di movishon i mi a duna full di klas ein tot en met zesde klas i sigur sigur mi a wak un diferensia grandi den e partisipashon den gymzaal, pero tambe nos a organisa aktividatnan Pa nos sportdagnan ku temanan manera Koningsspelen ku muchanan nos a stimulá nan ègt pa move ke men hopi riba fun, plezier. Abo, kiko abo eksperensiá? Komo último pregunta. Kiko ami ta eksperensiá e ta algu pa mi e estudio ku mi a hasi pa mi ta unu mi ta apresiá e estudio aki pasobra kiko ta pasa akinan bo ta yuda e muchanan na skol kada mucha tin e derecho pa ontwikkel nan mes riba nan mesun nivou anto esaki Pa mi ta e parti mas belangrijk pasobra tur mucha bo ta wèl diferente ora y bo ta yuda nan desaroyá na nan nivel. Televidente programa kita den cabo p'esei nos tin cu stop so mi tin mas un diesocho pregunta mas pa nan pero nos lo bin otro biaha pa nan. Algo ta sigur locual ca pasa e weekend ca e weekend ca pasa ayi na Holiday Inn tabata tin sumo tin sumo balor y sumo importancia pa cu futuro desaroyo di nos deporte aki na Aruba. Na e momento cu olimpismo drenta scolnan Automáticamente balornan agregá lo bini pa kada un di nos disípulonan ku ta bini na skolnan. Esei ta importante paso. Dado momento nos ta enfoca demasiado aki na Aruba riba ganamento, lubidando cu e desaroyo ta mas importante cu ganamento, specialmente riba edad di mas hoben. Hermano, pabien y pabien loke bo sta haciendo. Tremendo trabou, no quit. Sigui cune, sigui cune, sigui cune. E trabou ta noble.